Kardom. La media akorte dak nelitum kachopha ateng pen nangchetongdun atum aphan sitame, nelitum la 26 Duarbagori APHLC hui pen nanglitum aphan kardom pilo, kardom. Lasi choro parlo nanglitum athengno lam keningje lapuson apor kimi kelong apor. Lasi neli kipudamji abangke Karbi Anglong arat an atum aphan neli isi kipu kangtung abangke labangso media through pen kipu abangke lalo. La non Kheroni along, Phelangpi pu along aghotona abangke keche aso atum nangkehaidet. Laso pen apotsi non ilitum chingki chethan chingvaiji aphan angdeng nangleroklo. Lapen kipu nangji angdeng ta nangleroklo. Lapen labangso alam pen apotsi non ilitum kachephere mo kevangjilang ansose kachephereji aphan ta dokoklo. Lasi kopi pulo ma pulote neli pudamji abangke Karbi atum an ke alam ke isivet. Bonta aning isipet kalidet pen apotsi ilitum aphan ke alam aphan nangpheredetsi aning isipet kalidet apotsi itum aphan ke langroplo. Non abangke la-anchot kali, non kevangjilang kephere meme ang-ang si ilitum arjap la ang-ang alongsi karjaplo pu neli kipudam abangke. Kedamtang la open for all pu kachetok pen apot, lapen la seat ket keche kebe atum aphan labangso kipidet pen apot, pini Karbi Anglong along arlo kedo asong atum aphanta ako puthot kepangsam hek pen apot, ilitum Karbi Anglong ke kadokave along setame arong tin, along tin, lapen adim tin tame bang keche aso abangke akeng pak nangbithip. Ilitum abari abithung alongle phelang ador ko-an mata nangchini-etlo, lapen ko-an thema nangchini-etlo. Inglong arlok punon, atok anu punon, nangphere abang ave, nangto, nangdong thailo. Tangte ilitum kopi apotlo ma lake, elam ke isivet bonta ining isipet kalidet apotlo. Non la APHLC atum abang kachesong abangke, la keche aso atum aphan voter list ingthanvek nangji, trading license ingthanvek nangji, lapen methang Karbi Anglong, methang tribal atumsi, inglong aso atumsi voter list selam long nangji pu labangso pensi kachesonglo. Seta kisuman atum ke la manghulang kroikrelang. Kedamtang arni tame lason thaksi council kachari Tuliram Ronghang ta hadak ningje kang, non ke ghotona adim ta. Alangsi chechak kangdunlo je, netum keche aso aphan vote ingthanthe. Tangte labangso kangthanthe apot pini pi ale lonte. Laso apotsi ingthan nangji pulo ke. Pima non kedamtang an mo pen anut anut pu Duarbagori president hoi pen ta ningjelo lapen akorte anut kaprek kaprek ta ningjelo. Kopi apotsi labangso la ingthan nangji pu kipu abangke non ason thak nangpachoddet longleji aphan, non ason thak itum aphan nangpadohongso longleji aphan, itum Karbi Anglong along aso detsi ajat ason setame itum council kedo-an lapen aparta ajakong an lapen itum alongle phelang an ta chepahemphu longve nangji aphansi kachesonglo. Laso kachesong apotsi netum ke do or die pu ta itum keklem ponlo. Thi tame reng tame pusi netum keklem ponlo. Longvok pen itum damlo. Seta labangso aputhak setame kisuman a-Karbi atum ke kabuji atum do bonta kisuman a-Karbi atum ke lake MP election aphan vote kechoreklo pusi nangkoilo. Lapen narboklo. Netum lahai aphan kali. Jongsi netum jongsi APHLC atum jongsi vote kechorek chot pulote kedamtang an tame MP ta remdet, MLA ta remdet, lapen aparta MAC ta remdet. Ante netum methang ale aphan chot pulote election ason nangchon phurphur chot pusonte netum kedamtang ningkan kangthim kangthim arve ar-e methang apocket pen ajok keso ke-un-e do, police atum pen ke nangkechok nangketheng do, nangkenep nangkangnang do. Kedamtang an ta lason dak tasi netum APHLC leader atum aphan setame kenep atum ta dolo, kebeng, jer kebeng adolo. Ante netum phere duk bate ale ave pusi netum methang anong aphan, ale aphan pusonte vote kechohang chot. Lapen netum arleng kethe chepaman chotji aphan, poisa tangka aphan netum aning kedok chot asonte. He aphan kali pusonte netum lahai akam iri bupsi, lahai akam phere, lahai akam kesung kechang nang iri bupsi netum ingtonkok si netum along along mass joining ke kita netum dengdetji, meeting ta dodetji, along along kesung along ta netum arjap dodetji. Netum MP election aphan chot kali. Pima netum Karbi Anglong methang aphan, methang akhei aphan virdetji pu ajoine si law aron ateng pen kethan, Sixth Schedule ta dolo tema, sitame implement medet pen apot. Labangso Sixth Schedule aphan kepathilo pen apot. Sixth Schedule along ketoktang alam ke dolo. Seta labangso alam pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkledet. Non la keche aso voter list aphan ingthan nangji puta ko-an ne longvok ta damlo seta pini anta chethanthe ingsamri. Tate non la dak Kheroni along aghotona ahut non nangkeklang rong kopi apotlo lake. Bang keche aso lake Karbi atum ning isi ave pu apotlo. Alam isivet, bonta aning ke isivet kalidet apotsi ilitum matha prekjamlo. Pini itum APHLC meeting along tin bang la-an aning isi do pu ne kipudam abang lalo, itum ning isi ave pu kipudam abang lalo. Netum APHLC meeting along tin keche aso atum, mane a-Bengali, mane a-Bihari, komane a-Gogoi, a-Bora, monit si nangtodundunlo pu ave. Netum APHLC along netum along meeting do ta. Karbi atum det, Inglong aso atum det. Bonta ilitum Karbi Anglong lo ke along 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 meeting ta dodunpik, BJP le vangnon, dodun, Karbi atum si ongji. Hala Congress atum asorkar le vangnon, hala ta Karbi atum si ongji. Pu APHLC aphan si sorsarji, khei kachesong atum aphan si sorsarji lapu pena. Non KSA atum ta lason thakthak si kemesen dong khei aphan kachesong ke. Non kopilo itum keklem nangpo. Apotsi non abang ke la non 20 tarik meeting doji pusi Tuliram Ronghang kadokave aphan hanglo. Tangte labangso alam ta ning isipet pen la eviction un-e ma un-e ma. Rongpangthir aphan kechoi si undet. Non kedamtang lason thaklo. Lata forest along le si kedo apotsi ta eviction ji pu. Lata mang hor che-en thala. Ako klemvek nangpo pusi nelitum abang ke nangpudun theplo. Lasi neli ahin pen nanglitum angno labangso media through pen kepachinidun mate kachinidun alamthe ke lalo. Lasi non labangso MP election abang ke matha pame ra ilitum Mizoram ason thaksi. Bang Mizoram ke methang regional si chepahaidet. Hadak ta BJP ta dolo he, Congress ta dolo he, kaprek kaprek ta do tahailo mane, APP ta do tahailo mane. Setame abang ke methang regional party si abang ke Mizoram ke bang chepahaidet. Pini itum Karbi Anglong lason thaksi methang regional do si chepahailo. Methang khei longri aphan kachesong along si cherapdunlo pu asonte ilitum lason akesung avedet apotlo. Lahelo neli kipudam kangtung e. Lasi neli lamthe la-ansi ingtonkok, kardom.